Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон Хуссар Ирыстоны адӕм мысынц 2000-ӕм азы августы трагикон цаутӕ. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ къаддӕр кӕны зӕрдӕты рис. 12 азы рацыд Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ хӕст куы рацыд, уӕдӕй. Знаг фӕнд кодта нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын, нӕ фыдӕлты зӕххӕй нӕ фӕсурын, цы цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ сӕ риуӕмбӕрц слӕууыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕ лӕгдзинадӕй номхӕссӕн фесты абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕн. Уыцы уӕззау бонтӕ рохы нӕ уыдзысты нӕ адӕмӕй ӕмӕ ӕнустӕм цӕрдзысты Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон нӕмттӕ. Сӕдӕгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ цӕфтӕ, мингай ӕнӕаххос адӕмы маст ӕмӕ рис, фондзбонон тугкалӕн хӕсты фӕстиуджытӕ. Зын у Ирыстоны ӕдзард хъӕбулты рухс нӕмттӕ мысын, нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадыл хус ныхӕстӕй дзурын. Махӕй никуы ферох уыдысты уӕды уӕззау бонтӕ ӕмӕ та радон хатт нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Августы хӕст нӕ уацхӕссӕджы цӕстӕнгасӕй. Хӕсты фондз бон ӕмӕ 12 азы сабыр цард Хуссар Ирыстон мысы 2008 азы августы мӕйы трагикон бонтӕ. Уыцы бонтӕ никуы ферох уыдзысты нӕ адӕмӕй, дзурдзыстӕм сыл ног ӕмӕ ногӕй. Уӕд горӕтыл ӕрхъула кодта знаг ӕмӕ ӕхсӕвыгон райдыдта ӕхсын фынӕй горӕт. Знагӕн уӕлдайдӕр нӕ уыд уыцы рӕстӕджы ӕнцой-ӕнцадӕй сӕ хуыссӕнты кӕй фынӕй кодтой ӕнахъом сабитӕ. Уыдонӕн сӕ разы уыд иунӕг хӕс – ныццӕгъдын ирон адӕм ӕмӕ бацахсын нӕ фыдӕлты зӕххытӕ. Ӕрмӕст ма хъуыды кӕнут, ӕхст цыд ӕмӕ ӕнӕхъӕн горӕты иу ран дӕр ӕдас бынат нӕ уыд. Саакашвили фӕнд кодта нӕ зӕххӕй сыгъдӕг быдыр саразын, фӕлӕ нӕ амондӕн йӕ фӕндтӕ нӕ сыххӕст сты. Нӕ арӕны раз сӕ риуы мбӕрц слӕууыдысты хъаруджын ирон фӕсивӕд уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхтимӕ иумӕ. Мах не ппӕт дӕр зонӕм, Гуырдзыстоны ӕфсад цалдӕр хатты тыхджындӕр кӕй уыд, фӕлӕ Ирыстон хъахъхъӕнджытӕ цалдӕр боны урӕдтой гӕрзифтонг знаджы. Иуырдыгӕй хъӕуы банысан кӕнын ӕмӕ Гуырдзыстоны фсад уыд тыхджындӕр сӕ нымӕцӕй, ныфс ӕмӕ хъаруйӕ ирон хъайтартӕм ӕввахсдӕр нӕ лӕууыдысты. Знаджы сырдон фӕндӕн йӕ фыццаг къахдзӕф уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Ацы бынаты уыд тугкалӕн хӕст. Бӕстыхайӕн чысыл ӕмгъуыдмӕ йӕ фылдӕр хай ныппырх, фӕмард дзы 72 ӕфсӕддоны. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ныр дӕр сӕ номыл арӕзт цырты раз ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Дидинтӕ сӕвӕрдтой Денис Ветчиновы цырты раз дӕр. Фарастӕм августы горӕтгӕрон 32-аздзыд майор цалдӕр цӕф фӕцис ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард. Уыцы аз 15 августы йӕ лӕгдзинады ӕмӕ йӕ хъайтардзинады тыххӕй Денис Ветчиновӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном. Ардыгӕй цалдӕр километр дарддӕр ис зӕрдӕйӕн иууыл риссагдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр бынӕттӕй сӕ иу, Тъбеты хъӕуы Зары фӕзилӕны. Ацы ран ӕмбырдӕй лӕууынц, ӕнаххос адӕм цы хӕдтулгӕтыл фӕмард сты, уыдон. Ардӕм ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады уӕнгтӕ, фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ, бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ ӕрымысыдысты уыцы уӕззау хабӕрттӕ. Нӕ адӕмы геноцид, нӕ хъайтарты лӕгдзинад абон нӕ фарсмӕ чи нал ис, уыдон кой кодтой театралон фӕзуаты дӕр. Ардӕм дӕр ӕрбацыд сӕдӕгай адӕмтӕ, адӕм кӕцытӕн сӕ зӕрдӕйы абон дӕр ис уыцы рыст, кӕцытӕн сӕ хъустыл ныр дӕр ма уайынц хстытӕ. Фӕсивӕды политикӕ ӕмӕ спорты комитет бацӕттӕ кодта ӕмӕ равдыста адӕмӕн уыцы уӕззау цауты фӕдыл кинохроникӕ. До каких пор нас должны вот так убивать? У нас уже домов нету. Зайдите в наши квартиры, туда невозможно зайти. Куыд нӕ адӕмы геноциды акты иумиаг истори, афтӕ урс дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ӕмӕ равдыст ӕрцыд геноциды символ. Для меня август 2008 – это боль нашего народа. Для меня август 2008 – это разрушенный Цхинвал. Для меня август 2008 – это жертвы, принесенные ради будущего нашего государства. Для меня август 2008 – это начало и конец трагедии нашего народа. Преклоняю голову перед тем мужественным поколением, или мы перед теми мужественными людьми, которые сложили свои головы за мирное небо над Южной Осетией. За то тяжелое время, которое пришлось пережить населению Южной Осетии, непростое, я скажу. По прошествии более 10 лет мы говорим, то, что было сделано, сделано неспроста. Благодаря им, благодаря этим людям, гражданским, военным, мы сейчас живем, мы сейчас видим процветающую Южную Осетию. Дыууӕ министӕм азы августы мӕйы Джиоты Аслан нырма чысыл лӕппу уыд, фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кӕны уыцы уӕззау бонтӕ. Абон уый ардӕм ӕрбацыд йе мгӕрттимӕ, цӕмӕй ӕрымыса, нӕ райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау чи фӕмард, уыцы адӕмы рухс нӕмттӕ. Участником тех событий являлся я сам тоже. Правда, тогда был еще очень маленьким, вряд ли я что-то тогда понимал. Но чем взрослее становлюсь, тем больше осознаю то, что об этом нельзя забывать. И сегодняшнее мероприятие тоже еще раз напомнило мне о том, через что мы все прошли. Не только я, а каждый из нас. И как важно это для нас не забывать о жертвах и двигаться дальше. Лолаты Жанна куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ацы хӕсты рымысгӕ зӕрдӕйӕн кӕдфӕнды дӕр вӕййы зын, фӕлӕ йыл уӕддӕр хъӕуы дзурын ӕмӕ йӕ хъӕуы хъуыды кӕнын. Это боль. Это непроходящая боль, которая, да, иногда затихает, потому что время, потому что жизнь, и сглаживается, наверное, эта боль. Но каждый раз с наступлением августа это все возобновляется. Эта боль опять приходит, и мы стоим, и у нас слезы, и мы всех помним, и будем помнить всегда. Потому что пока мы живы, пока Осетия есть, мы будем помнить 08-08. Ирыстон хъуыды кӕндзӕн, Ирыстон мысдзӕн йӕ ӕдзард хъӕбулты, Ирыстон нӕ ферох кӕндзӕн, чи у йе знаг ӕмӕ йыл чи рауагъта туджы зӕйтӕ. Джиоты Оксана, Тыбылты Алан, Куыдзиты Азӕмӕт, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цӕрдзысты, цалынмӕ сӕ мысӕм, уӕдмӕ. 12 азы размӕ Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ царднывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ цӕрыны нысанӕн хъайтарты цыртыты раз ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ардӕм ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад, сӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. 20 азы хӕсты чи фӕмард, уыцы хъайтарты амӕлӕты бынӕтты абон ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ ссардтой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, горӕты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ, закъондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ, фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Уӕды тугкалӕн хӕстӕй рацыд 12 азы, ӕрвылаз дӕр ацы фыдох ӕмӕ мысӕн бон мах ӕрымысӕм уӕды трагикон бонтӕ, кӕцытӕ аскъуыдтой бирӕ адӕймӕгты цард. Дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕхсӕзӕм скъолайы раз бархион Ӕгъуызарты Аслан ӕмӕ фидауынгӕнджыты уынгыл Бибылты Алан кӕм фӕмард сты, уыцы бынӕтты. Республикӕйы къухдариӕгад ма бабӕрӕг кодта хъайтарты уынг. Ам та фӕмард сты Нарыкъаты Давид, Козаты Лев, Плиты Тамаз ӕмӕ Гӕззаты Владислав. Дыууадӕсӕм скъолайы фарсмӕ та сӕ мӕлӕт ссардтой Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Инал. Ацы лӕппутӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты дыууӕ суткӕйы нӕ радтой сӕ позицитӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Джиджджойты Ӕхсар, Джетӕ ӕмӕ Ататы Аланы амӕлӕты бынаты дӕр. Знаджы цӕф сӕхимӕ райстой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ Плиты Тамаз, Санахъоты Алан, Быценты Гайоз, Дзӕхойты Валери, Къӕбысты Алан ӕмӕ Мӕлдзыгаты Сослан. Уыдон уыдысты ӕвзонг, цардбӕллон лӕппутӕ хъуыды кодтой рӕсугъд фидӕныл, фӕлӕ сын знаг бар нӕ радта сӕ фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын. Гудзабары хъӕуы ссардтой уӕрӕсейаг ӕфсӕддон фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 193-ӕм бригадӕйы хӕстон Алексей Ивановы рухс ном, кӕцы фӕмард ацы бынаты. Джиоты Азӕмӕт, Пантера ӕмӕ Богаты Амиран. Ацы ӕвзонг лӕппутӕ хъахъхъӕдтой горӕтмӕ ӕрбахизӕн. Тъбеты хъӕуырдыгӕй гуырдзиаг танк горӕтмӕ куы ӕрбатыдта, уӕд ӕй уыдон спырх кодтой, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр мӕлӕтӕй нӕ аивӕрзтысты. Ӕвзонг ӕмӕ хъаруджын лӕппутӕ хъуыды кодтой фидӕныл, хъомыл кодтой хъӕбултӕ, бӕллыдысты хъӕбулты хъӕбултӕ фенынмӕ, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ ницы ххӕсдзысты. Рацӕудзӕн бирӕ рӕстӕг ӕмӕ 2000 азы августы мӕйы уыцы иу рӕстӕджы ныммод цӕудзӕн фыдохы ӕмӕ уӕлахизы мӕйыл. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ та нӕ адӕмы зӕрдӕты цӕрдзысты ӕнустӕм. Республикӕйы къухдариӕгадмӕ уыдысты Дменисы хъӕу дӕр ӕмураст ӕрцыд мемориалон комплекс 1989 2000 азы чи фӕмард, уыдон номыл. Гуырдзыстоны ныхмӕ хӕсты хъайтарты рухс нӕмттӕ сӕнусонгонд ӕрцыдысты иумиаг мемориалон цыртыл. Абон ардӕм ӕрбамбырд сты 2000 азы хӕсты чи фӕмард, уыдон ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ, хъӕуы адӕм. Гобозтагондӕ кодтаидӕ информацион рауагъд абон. Сӕ цард рауӕлдай кодтой, фӕлӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ нын нӕ горӕт сӕхи бакӕнынмӕ куы хъавыдысты, уӕд сӕ ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохы слӕудысты Ирыстоны хъайтар фырттӕ, се хсӕн Санахъоты Алан, Къӕбысты Алан, Мӕлдзыгаты Сослан ӕмӕ Быценты Гайоз. Уыдон хъӕбатырӕй фӕмардысты знагимӕ ӕнӕмсӕр тохы. Дыууӕ министӕм аз августы цаутӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагътой стыр хъӕдгӕмттӕ, бандӕвтой алы адӕймаджы цардыл дӕр. Нӕ республикӕйы зын ссарӕн у ахӕм бинонтӕ, кӕцыйы нӕ бандӕвтой уыцы тугуарӕн бонтӕ. Хӕст цӕрыны фадат нӕ радта бирӕ ӕвзонг удтӕн, кӕцытӕ сабыр царды иннӕтӕй ницӕмӕ хицӕн кодтой. Фӕлӕ хӕст рӕстӕджы балӕудысты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Райгуырӕн зӕххы сӕрвӕлтау чи фӕмард, ахӕм ӕвзонг лӕппуты нымӕц бирӕ у, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы нӕмттӕй иу дӕр рух макуы хъуамӕ уа. Мах ӕрдзурын фӕнды уыцы цаутӕй иу ӕвзонгдӕр хъайтарты тыххӕй, кӕцытӕн нӕ бантыст ацӕрын, бинонтӕ ӕркӕнын. Уыдон ма уыдысты коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ дӕр. Сӕ иу 20 аздзыд Санахъоты Алан. Уый райгуырд Дзауы Мифары 180 азы. Уыд ӕгъдауджын ӕмӕ хъаруджын лӕппу. Фсады рӕнхъытӕ йӕ фӕндаг акодта милицийы сӕрмагонд нысаниаджы къордмӕ, фӕлӕ йын дзы хъыгагӕн, цалдӕр мӕйттӕмӕ бакусын нӕ бантыст. Ӕстӕм августы Санахъоты Алан ӕмӕ йӕ коллегӕ Джиоты Руин радгӕсӕй лӕудысты Тъбеты хъӕумӕ ввахс посты. Гуырдзиаг ӕфсӕддонты рдыгӕй Фарсырдыгӕй ӕхстытӕ сӕ тӕккӕ тӕмӕны куыд сты, уӕд Алан Руинӕн загъта, зӕгъгӕ, цӕмӕй сындӕггай йӕхи баууон кӕна, фӕлӕ йӕхӕдӕг знаджы ныхмӕ ӕрлӕууыд. Ӕхстытӕ куы рсабыр сты, уӕд Аланы йе мбӕлттӕ ссардтой мардӕй. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ Санахъоты Аланӕн лӕвӕрд ӕрцыд нӕ бӕстӕ иууыл стырдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйы орден. Хъысмӕт нӕ бацауӕрста Аланы мгар ӕмхъӕуккаг ӕмӕ коллегӕ Къӕбысты Аланыл дӕр. Хъӕбатыртӕ мӕлӕтыл дӕр сӕмбӕлдысты иумӕ, иу ран. Уый кусын райдыдта зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы, уый фӕстӕ рахызтис милицийы сӕрмагонд нысаниаджы къордмӕ. Йе мкусджытимӕ Алан архайдта знаджы ныхмӕ, уыд гранатометчик. Ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕцыд фӕстаг сулӕфты онг. Уый дӕр хорзӕхджын ӕрцыд ацы хӕстон орденӕй. Уыцы бон ма сӕ фарсмӕ уыд ӕмӕ тӕвднӕмыг сымбӕлд Мӕлдзыгаты Сосланыл дӕр. Уый райгуырд 1989 азы Цхинвалы, куыста мидхъуыддӕгты министрады. Сосланӕн йӕ сыхӕгтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, уыд тынг ӕгъдауджын ӕмӕ коммӕгӕс, бынтон ӕвзонг, ӕнудӕсаздзыд. Милицийы сӕрмагонд къорды кусӕг куыста БТР-ыл, уыд наводчик. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕ ӕмӕ милицийы хистӕр сержанты цин. Ну вот ребята, вот Санакоев, Кабисов, Малдзиков и Биченов погибли вот здесь. А Кабисов, гранатометчик, он по танку выстрелил три раза. Ребята были дерзкие, хотя они были молодые, это было, наверное, первое и последнее боевое крещение. Про всех вот могу сказать, что они дрались до последнего. Ацы лӕппутимӕ ма Тъбеты хӕсты быдыр йӕ амӕлӕты бынат кӕмӕн ссис, уый уыд Быценты Гаюс дӕр. Цоциты Фатимӕ, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Свеча памяти Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн Цӕгат Ирыстоны дӕр уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрымысыдысты 12 азы размӕ Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон цы фыдракӕнд сарӕзта, уый. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады номыл ма ӕрцыд бирӕ мӕсӕлӕй телтӕ ӕфсымӕрон бӕстӕтӕй. Дысон изӕр Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты Хуссар Ирыстоны хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Акци «Свеча памяти» уагъд ӕрцыд Паддзахадон театры бӕстыхайы раз. Мысӕн мадзалмӕ ӕрбамбырд сты Ирыстоны цӕгат хайы сӕдӕгай цӕрджытӕ. Раныхасгӕнджытӕ ӕрымысыдысты 2000 азы августы хӕстон цауты хронологи. Фынӕй горӕтмӕ знаг ӕхсын куыд райдыдта, уый. Уӕды трагикон цаутӕй 12 азы фӕстӕ ныры рӕстӕджы иуыл сӕйрагдӕр у ӕппӕт дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ ирон адӕмы ныхмӕ гуырдзиӕгтӕ цы сырдон митӕ фӕкодтой, уыдон фӕдыл дунейон ӕхсӕнадмӕ рӕстдзинад хӕццӕ кӕнын. Этот день никогда не должен быть забыт. Мы должны эту память передавать из поколения в поколение. Не должны забыть в основном потому, что чтобы это больше никогда не повторилось. И этот день, хоть и скорбный день, он должен нас тоже объединять. Мы должны быть и в радости, и в горе вместе, рядом, плечом к плечу, и показывать, что мы единый народ. Акцийы хайадисджытӕн равдыстой видеороликтӕ, знаджы нӕмгуытӕй цӕфтӕ Цхинвалы кадртӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕдзӕмӕ алӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕй ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмӕн мӕссӕлӕйы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 2000 азы ӕстӕм август алкӕцы ирон адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр хъӕдгомӕй баззайдзӕн ӕнустӕм. Ӕвзонг республикӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады фӕдыл йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон рухс нӕмттӕ рох никуы уыдзысты. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады номыл мӕссӕлӕйы телтӕ ӕрӕрвыстой хӕларадон бӕстӕтӕ Донецкы ӕмӕ Абхазы республикӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, 2000 азы арӕзт цы фыдракӕнд ӕрцыд, уымӕн сраст кӕнӕн ницы хуызы ис. Абон ма Абхазы президент Аслан Бжаня Сухумы уӕвӕг Хуссар Ирыстоны минӕварады ӕрымысыд Гуырдзыстоны агрессийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Бжаня банысан кодта Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты хъайтардзинад, зӕгъгӕ, дӕнцӕгы хуызы уыдзысты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнустӕм, куыд хъӕуы уарзын Фыдыбӕстӕ. 2000 азы трагикон цауты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ абон ӕрымысыдысты Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы горӕт Тирасполы. Приднестровьейы цӕрджытӕ иу уысмӕдзӕмӕлӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг сабыр цӕрджыты, бархионты ӕмӕ фидауӕнгӕнджыты рухс нӕмттӕ. Тедеты Роза Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг, Уӕрӕсейы раздӕры президент Дмитрий Медведев абон комментаритӕ радта 2000 азы августы цауты фӕдыл. Уӕрӕсе алыхатт дӕр архайдта ӕмӕ архайдзӕн йӕ арӕнмӕ ӕввахс хӕларадон паддзахадты сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныныл. Уӕд ӕз райстон зын, фӕлӕ иунӕг раст уынаффӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фыццаг уал сӕ агрессийӕ бахъахъхъӕнын, уый фӕстӕ та сын сӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ сӕ хӕдбардзинад банымайын. Августы трагикон цаутӕ ӕмӕ сӕдӕстӕ нӕ республикӕйы районы районты цӕрджытӕ дӕр, кӕд Ленингоры районы хӕстон архайдтытӕ нӕ уыд, уӕддӕр уыдон нӕ адӕмы рис ӕмӕ зӕрдӕтӕм, сӕ зӕрдӕтӕм ӕввахс айстой. Мысӕн мадзал уагъд ӕрцыд Дзауы районы дӕр. Кӕд ын афон уыд, уӕддӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырты раз Ленингоры ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Мысӕн акци райдыдта 2 000 азы горӕтмӕ хсӕн цы рӕстӕгыл райдыдтой, уымӕ ӕввахс. Акцийы хайад райстой районы администрацийы кусджытӕ, зынгсивӕрзты ирвӕзынгӕнӕн хайады кусджытӕ, цӕрджытӕ, уыдонимӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой хӕсты 5 боны ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджытӕ цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, уыдон. Мы сегодня собрались, чтобы мы помнили, что пережил наш народ, идя к независимости, идя к свободной жизни. Я вас прошу почтить минутом молчания павших ребят. Судзгӕ цырӕгътӕ сӕ къухты, афтӕмӕй адӕм кастысты уыцы бонтӕ видеохроникӕмӕ. Ӕнӕ текстӕй кадртӕ дзурӕг уыдысты уӕды цауты фӕдыл. Судзгӕ горӕт, автоматтӕ ӕмӕ минометты ӕхстытӕ, лидзӕг адӕм, сывӕллӕтты кӕуын. Помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Ацы бон бирӕ нӕ фӕдзурынц, алчидӕр уӕды цаутӕ ӕрымысы йӕхирдыгонау, алкӕмӕн дӕр ис хӕсты цауты фӕдыл йӕхи истори. Ленингоры поселочы цӕрӕг Чертхъоты Залинӕ алы аз дӕр ӕрбацӕуы фыдохы митингмӕ, ссудзы цырагъ ӕмӕ ссары Ирыстоны фӕмардуӕвӕг хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ. Было бы неплохо, если бы во всем мире люди осознали, к чему приводят вот такие конфликтные ситуации, и соблюдали бы мир во всем мире, и не было бы вот таких трагических поминальных дней. Считаю, что надо приглашать молодежь, чтобы наши следующие поколения знали, какой ценой Южная Осетия добилась этой независимости. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм Ирыстоны хъайтарты, нӕ зӕххыл сабырад кӕй фӕрцы ӕрфидар ӕмӕ сӕрибарӕй кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон хъӕбатырдзинад. Мысӕн мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Районы цӕрджытӕ, фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм ӕрымысыдысты августы хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Абон ма районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ингӕнтӕ ӕмӕ сыл сывӕрдта дидинджытӕ. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Тадтаты Зӕринӕ, Тедеты Лиана, информацион рауагъд «Абон». Махӕй никуы ферох уыдзӕнис тугӕйдзаг август. Афтӕ хъуыды кӕны алы ирон адӕймаг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты дӕр уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Ам иунӕг хъӕу дӕр нӕ баззад знаг кӕм нӕ базиан кодта. Бирӕ бинонты цард та дыууӕ дихы фӕцис. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Абон ӕппӕт Ирыстоны адӕм мысынц 2000 азы августы мӕй трагикон цаутӕ ӕмӕ уыцы хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. 2000 азы августы мӕй ӕнустӕм бацыд нӕ адӕмы историмӕ. Ацы бон туджы зӕйтӕ рацыд нӕ Фыдыбӕстӕйы зӕххыл. Ацы бон Гуырдзыстон йе фсады раз рывӕрдта хӕс, цӕмӕй скуынӕг кӕной, сӕ разы йӕ сӕр чи нӕ ӕргуыбыр кодта, уыцы ирон адӕмы, ӕмӕ артӕндзаргӕ рацыдысты нӕуӕзгуытыл. Сӕ къухӕй стыр зиӕнттӕ цы хъӕутӕ ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты Цхинвалы районы хъӕутӕ дӕр. Абон Цхинвалы районы администрацийы кусджытӕ Сатихъары хъӕуы адӕмимӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты уыцы зынгхуыст адӕмы цырты раз ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Автоцы къабӕзтӕ 89 годӕй 2008 годмӕ сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр нын зындзинӕдтӕ уыдис, иу дӕр сӕ фӕстӕ никуы нӕ фӕлӕудис. Мӕ абоны боны мӕнӕ цы адӕммӕ ӕрбацыдыстӕм, уыдонӕн цӕмӕй сӕ ӕнусон бынат сӕфт ма уа Ирыстоны, мах алыхатт дӕр сӕ ном уарздзыстӕм, мах ӕрох код никуы уыдзысты. Мӕ фӕсте кӕй ныууагътой, уыдон та даргъ-уӕрӕх фӕсад. Мӕн фӕнды, куыд ацы фыццаг группӕйы хистӕр самооборонистӕй та уый фӕстӕ официалон структурӕтӕ куы сырӕзтысты, уӕд командир батальона, командир войсковой части ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ уыцы адӕмӕн, кӕцы адӕм сӕ стыр уд радтой уыцы Ирыстонӕн, кӕцы абон мах хӕдбар паддзахад хонӕм. Дменисы уыдон номыл цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый раз дысон изӕрӕй дӕр ӕрӕмбырд сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ ссыгътой цырӕгътӕ. Нодӕм алхатт ӕвдӕмӕ ӕстӕм числомӕ алхатт дӕр нысан кӕнӕм траурный бон. Дысон номыр тымбыли билӕ марадзиос сывӕллонӕй зӕрондӕй. Мӕ цырӕгътӕ фӕсыгътон мӕ фыццаг райдыдта уӕд мӕ мӕ ном уыдысты. Мӕ просто лӕгӕн йӕ зӕрдӕ фӕриссы мойтай. Мӕ фӕнды раарфӕ кӕнун, илху трауры кой нӕ кӕндзыстӕм. Мӕнӕ фӕнды Иристор цӕмӕй размӕ хӕдбардзинад райста. Мӕнӕ нӕ Хуыцау бантысын кӕнӕд, цӕмӕй фӕстӕмӕ къахдзӕфтӕ ма кӕна, фӕлӕ цӕм размӕ. Афтӕ абон дӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ ссардтой ӕнаххосӕй чи фӕмард, уыцы адӕмы нӕмттӕ. Мӕн ацы адӕмӕй бирӕтӕн фӕмард сты сӕ хиуӕттӕ, кӕмӕн йӕ фыд, кӕмӕн йӕ фырт, науӕд та йе ввахс сыхаг. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Гаглойты Юлийӕн 2008 азы хӕсты рӕстӕджы фӕмард йӕ сӕрыхицау Хуриты Сулико. Уым постисты цынджоди. Лӕппутӕ лӕууыдысты нӕ. Уый сӕрыхицау. Мастеу фӕцӕфи. Уый Ведь лӕгдисмӕ йӕ бон бацимӕ фӕцис. Фадат уыдис цӕмӕй бавӕрат лигъстыты бын. Сын мах зонгӕ дӕр нӕ бакодта. Мах алыгъдыстӕм, кӕд бон истуӕдыстут, мӕ рацыд нӕ дыууӕтӕ хӕдзары ничиуал уыди сывӕллӕттӕ. Масты цалмӕззаджы хъӕмӕн хӕццӕ дӕн, фӕлӕ зонгӕ дӕр нӕ бакодтон. Мӕ сӕры хицау Ӕлбортанегин уый фесӕфты бӕрӕгӕй, йӕ маст дӕр мын нӕ радтой гуырдзы. Уый фӕстӕ фӕхъомыл кодтон лӕппу. Уый та восьмой азы, восьмой азы мӕн фесӕфт мӕнӕ теракт. Сидзӕрӕй Ӕлбортӕй Валтер Онегины фырт. Мӕ тынг уӕззау у ацы хабар алкӕмӕн дӕр. Тынг. Уӕдӕй абонмӕ афтӕ масты мидӕг дӕн, иуылдӕр цӕссыгы мидӕг. Стыр уӕззау бонтӕ ӕркодта нӕ раттӕг Ирыстоныл 12 азы размӕ. Уыцы ирд ӕмӕ хурбонтӕ мах абон ӕрымысӕм куыд саутар ӕмӕ асӕст бонтӕ. Август кӕд адӕмӕн хорздзинад дӕр ӕрхаста, уӕддӕр махӕй алкӕмӕн дӕр ацымӕ йӕ зӕрдыл лӕууын кӕны рыст ӕмӕ фыдохӕнкъарӕнтӕ. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.